Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 11 mweinĩ wa mũonza mwaka nĩ wa 2022. Nĩenda kũkethya watinda ata. Nĩ syelilika mwendo wa saa 1:30 masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, na nĩvo ngwenda kũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda etwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũtua kũweta nĩwe wĩna ĩvuso ya ũtw'ĩka mũsumbĩ vasianĩw'a na Kalonzo Musyoka. Kĩlungu kya 60 kya ene nthĩ mena mũĩkĩĩo na nzama ya ũsakũani ya IEBC yasya ũtifa. Atavany'a kũkũlw'a mathũime ateti mbee wa kũmanenga myanya makanisanĩ. Na Azimio kwĩkũnĩa maleve Narok, Kenya Kwanza yĩ Western. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na tũyatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩlya nĩ kana mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama nĩwaweta kana no nginya kanisa ĩlikĩle katĩ na kũmata ateti ala maendee ũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũsakũani mũnene, na mũno kwa nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC. Muthama nĩwatũla mũtĩ atei ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kwa kũweta ta mena kĩeleelo kya ũlasimĩthya maũndũ amwe mate kũatĩĩa mĩtalatala. O ĩngĩ nĩwaweta kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ena ũthasyo wa kũkwata mbau Raila Odinga kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, ĩndĩ maũndũ ala meũneenanĩw'a kũkonya ngusanĩsyo katĩ wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũnini wake ti kĩndũ kya kũvalany'a mesilya ma mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Akomanĩte na atongoi ma makanisa kuma kĩlungu kya Kathiani ka Ng'ũndũ nũmwe na Matũngũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, Johnson Muthama nĩwakũlya atongoi ma makanisa kũendeea na kũũngama na ũw'o na ĩngĩ kũtetheesya ateti kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yalanĩtw'e kũkonany'a maũndũ ma ũsakũani na mĩvaka, kũĩkĩĩthya kana vai na ũvĩngĩĩsũku ũnalikwa maũndũ ma kĩũteti kũvikĩĩa kũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũsakũani wa mweinĩ wa nyanya. Hawana imani kamwe na kama tume ya uchaguzi na vitengo vingine vya serikali. Na sisi kama wana UDA tunasema katika kila wakati wowote lazima kuwe kuna kitengo fulani ambacho kinasimamia mambo ya serikali. Kwa mfano, kama tume ya uchaguzi ni lazima iwepo, na kile kitu tunataka kufanya ni kuwasaidia na kuamini kwamba wao wanaweza kuaminika na wanaweza kufanya kazi ya kuaminika. Muthama nĩwaleana na amwe ma matambya kana ndeto sya atei kuma kyamanĩ kana ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, aiweta kana maũndũ ma ũlasimĩthya nĩmavĩtĩtwe nĩ ĩvinda, na kĩla kya vata nĩ atongoi o vamwe na ateti kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa mĩtalatala kĩvathũkany'o na kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe nĩmesĩla nzĩanĩ ĩla yaĩlĩte vate ngusanĩsyo. Kwa hivyo masuala na maneno kama yale yanaelezewa na kiongozi wa Azimio, akitajataja kwamba hatakubali uchaguzi unaoongozwa na IEBC kama mambo fulani fulani haifanyiki. Sisi tunataka kumwambia Wakenya wametoka katika nyanja hizo za kusema ukitaka, usipotaka. Muthama eweta ĩngĩ kana ve na ũthasyo nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũneenany'a katĩ wa mũsumbĩ na mũnini wake William Ruto, na vai vata wa kũendeea na kwĩkanĩsya ndeto, ĩndĩ no nginya vethĩwe na ũw'o na kũatĩĩa maũndũ onthe na kũnengane maũsũngĩo maĩlĩte. Ĩndĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, o na ethĩwa nũkwenda kũkwata ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga mbau, no nginya ethĩwe ayonany'a ũthasyo wa kũsũngĩa makũlyo ala mekuma kwĩ mũnini wa mũsumbĩ, na kũmũnenge mwanya mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kwĩyĩelesya nesa vate kũmũtũla mũtĩ kana kũmũtũngĩthya kwa ndeto ite mbaĩlu. Inaonekana ni kama kuna marumbano kati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais anayeondoka na naibu wa rais ambaye anategemewa kuchaguliwa na Wakenya. Mimi nataka niseme yaliyoko ni ile tunaita na yanayojiri ni kitu tunaita demokrasia. Na demokrasia ni kuongea yale unafikiria, na mimi niwe tayari kukubali na kukujibu kwa njia inayofaa. Kwa hivyo, wakati Mheshimiwa Ruto anasema, "Mimi nimemsaidia Rais Kenyatta kuwa rais wa Kenya," hiyo ni kweli na hakuna uongo hapo. Na anaposema, "Mheshimiwa Rais, hata kama hutaki kuniunga mkono, wacha kuonyesha kwamba unamuunga Raila," kwa sababu huwezi kufanya Raila kuwa mradi wa Wakenya ambao unawaletea. Vilingi wa maũvoo kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũendeea nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ ĩvyũvi ya ũteti yĩendee na ũvyũva va kaũntĩnĩ ya Masakũ, na ateti maendee na ũtambũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kwa kũmbanĩa ene nthĩ mevo makanisa. Yu wĩtano nĩwaumw'a kwa atongoi ma kĩndĩni kũthũima atongoi nesa mbee wa kũmetĩkĩlĩthya kũneena mbee wa ĩkomano makanisanĩ. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ Francis Mwangangi, ũla ũkũtetheanĩsya na Mwandu Wavinya Ndeti kũmantha kĩvĩla kya ũngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, ũla waneena kavinda kala evikĩte kĩsionĩ kya Yamũnyũ kĩla kĩ Mũvũtĩ, ũkamba wa Masakũ. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mwangangi ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kana ĩkanisa yĩna kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũmata ateti na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmasakũana nesa ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũaninĩ mũnene. Ndaelesya kana ve amwe mambĩĩisye kwĩyumĩlya makanisanĩ na kũkenga ene nthĩ. Nĩngwenda ũkũlya kanisa in a very special way. Ve atongoi makũkie, ona mũndũ ũtaelesya vala waendie Sunday school, ona mũndũ ũtaelesya, ona ũte na record ya ũkũnĩa, kũtwaa kana sukulu, ona kũkyangĩa kũkotetheesya ũtũinĩ vandũ, anywhere Machakos County, kũtetheesya wĩa wowote wa community. Na atongoi asu ĩmakũkie, ona yu ĩmambĩĩie ũmbana na atongoi ma kanisa, no ũseo, lakini kanisa ĩna responsibility nene mũno. Ĩngaidi andũ ma Masakũ, tĩikese ĩmbwa andũ aa ne nzũi mbai syĩvw'ĩkĩte wia wa ĩlondu. O ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ mavũthĩĩsye amwe ma ateti ala mevithĩte ungu wa mwavuli wa Azimio nĩ kenda kwĩkũnĩa maleve na kũmũkenga mwene nthĩ. Ve andũ mokie kwĩvitha kwa Azimio. Na Azimio mokie ĩvitha vuvu, mevithĩte vu, ũkethĩa makũnĩte visa syoo na makekĩa Raila Odinga va yolo, ona mayĩkĩte Martha Karua. Menda ĩvitha vu, mevithanĩlye vu masakũĩwe vu. Nĩenda ya mbaĩ ya Mũkamba. Taeka ti atongoi ala methĩĩtwe mayũkita Kalonzo wa Musyoka vaa Ũkamba. Ũmũnthĩ Kalonzo wa Musyoka aĩlĩte embwe mũsumbĩ wa Kenya. That is a fact. Na embwe ti mũsumbĩ wa Kenya, aĩlĩte embwe ne among the front runners ta mũsumbĩ nũndũ wa ngwatanĩo ya mbaĩ. Lakini kula ino syũkĩte, ndiũkũlya mbaĩ tĩke ũndũ o ũmwe, ũndũ very simple. Tĩkwatany'e mbaĩ kwĩsĩla kulanĩ sitũ. Yu vatialĩte mĩthenya ĩtheo wa 30, Mwangangi nĩwaelesya kana ethĩwa savalĩ yoo ya kwoseleela kĩvĩla kya ũngavana vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩkumya mũthya, nĩvethĩwa na mawalany'o maseo ma kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩweethĩwa ndakwata kĩw'ũ kĩtheu na kya kwĩana. Tũineenea thĩna ũla wĩ kw'o, twasya andũ maetewe lĩu. Na nĩasya ũu nĩkĩ? Ngai nũtũnengete syĩma ii syonthe ithiũũkĩte Masakũ na ingĩ syĩ kũndũ kũngĩ, na akatũnenga kw'onthe kũla kĩw'ũ kyu kĩkũnaa, kũndũ kwĩ tũlũsĩ tũng'alaa na tũngĩ tũtang'alaa. Kĩw'ũ kyu kyonthe nĩtaĩlĩte kwĩka county government, nũndũ kĩw'ũ nĩ devolved. Nĩtaĩlĩte ĩmbwa twĩna mũvango mũseo, na mũvango ũsu wĩ katika manifesto ya Mwandu Wavinya wa Ndeti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Yamũnyũ Mũvũtĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, Doctor Alfred Mutua, nĩwaweta nĩwe wĩna mwanya mũseo wa kũtw'ĩka mwana wa mbee Mũkamba kũsumbĩka ona mbee wa Kalonzo Musyoka. Mutua aneenea mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa kũkomana na mbaĩ ya Mũkamba ĩla yĩkalaa mĩtaanĩ ya Isilii, kĩlĩonĩ ũyumbe kya Kamũkũnji, na vala waweta kana kwa Kalonzo vaina wĩkwatyo, aiendeea kũweta kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta emwea Martha Karua etw'ĩka mũsumbĩ myaka yũkĩte. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, ngavana wa Masaku, Daktari Alfred Mutua, nĩwaweta ena mũĩkĩĩo nĩwe ũkethĩwa wa mbee kũtongoesya mbaĩ ya Mũkamba kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ta president, ona mbee wa mũtongoi wa Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Myaka 10 yũkĩte, ngeetha na myaka mĩnini kũte myaka ĩla Kalonzo Musyoka na Raila na angĩ me ũmũnthĩ. Na kĩndũ kĩĩ nĩvangĩte nesa. Ruto amine wĩa wake, tiwe Mutua oselele. Aya angĩ meenda mamine nĩ kana kĩveti kĩĩ kĩngĩ Ekũyũ masyoke va? Masyoke vo, andũ aa maitũ nĩtũmendete we, athonua maitũ. O na ũu wĩ o vo, Mutua nĩwaweta nĩkwĩthĩwa vai ĩndĩ Doctor William Ruto nĩwe ũkasinda ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Vai Mũkamba o na ala oyu meũkwata mbau ũteti wa Azimio ũkethĩwa nza wa silikalĩ. Eweta nũmanthĩte atongoi onthe ma Ũkamba, a Kalonzo, magavana Charity Ngilu na ngavana Professor Kivutha Kibwana, katĩ wa atongoi angĩ myanya ya mawĩa silikalĩnĩ ya Ruto. Kwoou wona Kalonzo e Azimio, ti kwenda kwake, nĩ kũvinyĩĩwa vandũ ũvinyĩĩwe nĩ mũndũ. Na nyie nĩie Ruto aĩ, ona ndalika silikalĩnĩ, tikatia Kalonzo, ona no atongoi tũkamaete silikalĩ yitũ. Makwasya, ona Ngilu tũkamĩĩe mwe atongoi ũkai ũkwatĩĩe kĩndũ vaa mwĩ syana sitũ. Ĩngĩ nĩwaweta ũtee na watho wa kĩw'ũ kya kwĩana, malelũ kauta ma lami Ũkamba, myanya ya maminista ĩla yathanĩtwe kwa Akamba, ena ũĩkĩĩthyo wa kana silikalĩ ya William Ruto ĩkaaka kambi ĩmwe nene ya ita Ũkamba ta nzĩa ĩmwe ya kũkumya ũthũkũmi wa Akamba onthe maũndũnĩ ma ũseseei wa ita. General wa mbee etawa Ndolo, wa kelĩ Mũlinge, Kĩanga, asu onthe ma Major General, ma General onthe, ala ingĩ jeshi. No kathi vaa Ũkamba kwitũ, kwĩna barracks ona ĩmwe ya jeshi. Te ona Ruto alika teaka barracks ĩmwe ya jeshi Ũkamba syana sitũ sikanĩkaa. Ateti angĩ matongoew'e nĩ mũkiti wa ũyumbe wa Kamukunji na kyama kya UDA, Robo Mohamed Hassan, na Millicent Omanga wa kĩvĩla kya Mwaitũ nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba yũngame na ateti na ũteti wa UDA. Ati uende upatie mzee ambaye ako kwa miaka ya retirement yake. Mimi nataka nihakikishie nyinyi ya kwamba hakuna maendeleo yoyote ambayo itafanywa. Mimi naomba kina mama, hii uongozi raundi hii, wacha tubadilishe, tujaribu huyu mama Omanga, muendee, tuone vile Nairobi itaenda. Na tunafanya big poll kila Friday, tunapata Saturday vile tunaendelea. Na hivi sasa nawaambia mahali tunafikia, Ruto, William Ruto na Kenya Kwanza, tunakaribia 58%, tunaenda 60%. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ene nthĩ ala mena mũĩkĩĩo na nzama ya ũsakũani ya IEBC nĩ kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana kwĩanana na ũkunĩkĩli wa kĩkundi kya TIFA. Kwĩanana na ũkunĩkĩli ũsu, kĩlungu kya 65 kya ene nthĩ ala meũmũkwata mbau Ruto mena mũĩkĩĩo nake nthĩnĩ wa ũthũkũmi na ũĩkĩĩku wa ũsakũani mũnene ũkĩte wasianĩw'a na ndongoi ya Azimio Raila Odinga, ũla wĩna kĩlungu kya 59. Kĩlungu kya 16 kya ala meũmũkwata Ruto mbau na kĩlungu kya 15 kya ala meũmũkwata Raila mbau maina mũĩkĩĩo na nzama ya ũsakũani ya IEBC. Kennedy Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ateti elĩ anene masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya mena mĩũngamo kĩvathũkany'o ĩũlũ ũndũ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC yũmbanĩte kũtwaĩĩsya ũsakũani. William Ruto wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ena mũĩkĩĩo nzama ĩĩ ta yĩyũmbanĩtye va kwĩana ũvathũkany'o na mũsindani wake wa vakuvĩ Raila Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya. Ũkunĩkĩli wa ikundi ya TIFA na ũla umĩlilwe wandanĩ wa kwambĩlĩlya ũũ wĩonany'a kana kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana kya Kenya takyo kĩna mũĩkĩĩo nzama ĩĩ ya IEBC ta yĩyũmbanĩtye va kwĩana kũtwaĩĩsya ũsakũani. Ũkunĩkĩli ũũ ĩngĩ wĩonany'a kĩlungu kya 65 ĩũlũ wa ĩana kya atĩĩi ma mũnini wa mũsumbĩ William Ruto ta kĩna mũĩkĩĩo na nzama ya IEBC kũtwaĩĩsya ũsakũani wa w'o na wa aki. Yĩsianywa na kĩlungu kya 59 ĩũlũ wa ĩana kya atĩĩi ma Raila Odinga na ala mena mũĩkĩĩo ta ũũ. Christine Ndinda Ngina. Vala ũkunĩkĩli ũũ ũngĩ ũyonany'a kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa 100 na kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100 kya aatĩĩi ma mũnini wa mũsumbĩ William Ruto na mũsindani wake Raila Odinga maatĩanĩe ũu ta mate na mũĩkĩĩo na nzama ya IEBC kũtwaĩĩsya ũsakũani wĩ na ũmĩlu wa w'o na wa aki. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Wafula Chebukati nake wanengana ũĩkĩĩthyo wake wa ũsakũani mwĩthĩanu na ũte na malanga. Vala aineena kavindanĩ ka mũkutano wa maũndũ ma ũsakũani ũla watwaiwe ĩsangĩonĩ ya maũndũ ma mbũmbanĩo ya KICC, Chebukati wenda ateti kũeka kũmekĩa wia athũkũmi ma nzama ĩĩ ya IEBC kwĩsĩla maoneni ma kĩũteti ala mena ĩvango ya kũlikĩĩla ũthũkũmi woo. Ũngĩ aiweta ta mambĩĩsye kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũkĩte kwambĩĩsya mwaka wa 2017. The commission requests your support to our staff. Please don't profile the staff of IEBC. Give us all the support wherever you find them. Cooperate with them, discuss with them. If you have issues as candidates, let's have a peaceful election. And you, instead of casting aspersions, have a conversation with them. Vala ũkunĩkĩli ũũ wa TIFA na ũla ũneekiwe katĩ wa matukũ 22 na matukũ 25 ma mwei wa thanthatũ mwakanĩ ũũ, ũyonany'a kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100 kya Kenya takyo kĩna mũĩkĩĩo wa koti wa Supreme kumya ũtwi wa w'o na wa aki ethĩwa ve ĩkoani ĩkathakw'a kotinĩ kũleana na mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩtina wa ũsakũani. Mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa Supreme, Lady Justice Njoki Ndung'u, na ũla evikĩte ũmbano ũũ wa maũndũ ma ũsakũani nyũmbanĩ ya KICC, waweta mũvĩa wa ũsili ta wĩkĩte mawalany'o methĩanu kũsila makoani ta aa. Mawalany'o aa mevo kũvundĩsya asili mĩao ĩla yĩũkonya makoani ta aa nĩ kana kũĩkĩĩthya ũtwi wa w'o na wa aki. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV. Ngewa ĩsu ya Kennedy Mũlinge ĩtũnenga ĩvuso twambe kũthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeenda jinsi ya ũthatu isu to positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩkanaesya nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata. Ndakũvĩka kuma January mpaka December ndwathata. Ona mũthanga wa mbothela, ene Biblia ĩtwĩanĩe na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũũ ona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana onasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaĩe. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko syĩ Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Ngwatanĩo ya ũteti ya Azimio Oka matongoew'e nĩ Raila Odinga nĩ matwaĩĩsya ũteti kĩsionĩ kya Narok, vala maendeea na kwĩkũnĩa maleve na kũmesũva ene nthĩ ma kaunti ya Narok kũmakũnĩa kura ũsakwaninĩ mũnene ũkĩte. Raila eyatĩanĩe na atongoi kĩvathũkany'o mevo ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu, katĩ wa atongoi angĩ. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ya Azimio Oka no ĩnaendee kwĩvaasya mwene nthĩ. Ũmũnthĩ Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, Peter Kenneth Andrew Sunguli, seneta wa Narok Ledama Olekina, na ngavana wa Kitui Charity Kaluki Ngilu nĩmatongoesye atongoi angĩ kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Narok. Mkenya wote yule anapenda maisha bora, kura yake ni ya Baba Raila Amolo Odinga. Tunampatia kura. Vijana watapata ajira mingi sana. Tumesema tunataka kujenga vile vile viwanda hapa kwenu, viwanda ambayo itatumia vifaa ambavyo vinatoka hapa hapa Narok. Atongoi aa kwa vamwe nĩmakũlya mbaĩ ĩĩ ya Maa kũũngama ĩtina wa Raila Odinga, nĩkwĩthĩwa nĩwe wĩna woni mũseo wa kũsũvĩa nthĩ ĩĩ ya Kenya, maivũthĩĩsya mũno mũnini wa President William Ruto kwa kĩla mekũweta ta kũkita kũkenga mwene nthĩ. Ndio barabara zionyeshe watalii wakija, manufaa yabaki Narok. Shida ni kwamba watalii wanaleta pesa na watu wachache wanakusanya in hard currency na kwenda kujitajirisha. Hao jameni, msikubali kuwapatia viti, hata kama ni kiti ya kuchunga mbuzi. Jamaa amezoea sana kuongea juu yangu. Masio yule mtu ya kitendawili, sijui mimi nini, mara mingi mimi si rika yake. Mimi si rika yake. Nĩwaweta kana kwambĩa mwaka ũkĩte, vai kũĩva mbesa sukulu ĩngĩ, aiweta kĩsomo kĩkaũngamĩawa nĩ serikali. Kwa hiyo nilitangaza ati kuanzia mwaka ujao, Watoto wetu wote kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, mpaka chuo kikuu, hakuna kulipa karo tena. Nĩwaweta kana ena mũvango wĩ mwanya wa ũiiti ũla ũkũwĩta Baba Care, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na mowau vaa Kenya. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba Wakenya wote wanapata huduma ya matibabu bila shida. Kavindanĩ kau Raila nĩwasũngĩa avĩngani moo ma Kenya Kwanza kana mayĩtĩkĩla kũlea kwĩkonany'a na ũnyuvani mũnene, aiweta me 11 namo maiwia o na ũmwe. Kĩla mekwenda nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC vaa Kenya yĩatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte mbee wa mũthenya ũũ kũvika. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na IEBC tayari imehakikishia sisi ya kwamba ile manual register itakuweko, ili kama umeenda pale vidole zako hazijatambulika katika ile nini, KIEMS kit, watakwenda kwa hiyo kitabu na kuangalia kama jina yako iko huko. Na ikiwa mimi iko huko, utakubaliwa kupiga kura. Hii imetosha kwetu sasa. Na tunaambia wewe, ingia kwa kiwanja, tuingie na wewe, tushikane na wewe ana kwa ana, tuone nani atashinda nani. Kwa hivyo wewe, sisi hatuwezi kuogopa wewe bwana. Wewe ni nani tuogope wewe? Sisi tuko na watu, tunajua Wakenya wako na sisi, na tutashinda hiyo uchaguzi na asilimia 70 na kitu. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Kũngĩ nĩ kana atongoi ma Kenya Kwanza namo matongoew'e nĩ William Ruto, ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩsu na kyama kya UDA, nĩ watongoesya ateti asu kwĩkũnĩa maleve kĩsionĩ kya Bungoma na Kakamega, maimathuthya ekali ma kaunti isu kũmakwata mbau ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Agnes Mulewa nũkũtũelesya. We want a peaceful election and we are committed as Kenya Kwanza in making sure the forthcoming election is peaceful. Mĩthenya ĩtiele ya ũtala nĩ kana ũsakũani mũnene wa matukũ 9 mweinĩ wa 8 ũtwaĩwe. Yu ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ungu wa mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩendeea kwĩvaany'a kauntinĩ ya Kakamega na Bungoma kĩlio mbungenĩ kya Kimilili, e mũamba na Didmus Barasa, Moses Wetangula na ndongoi ingĩ. Kũu ndongoi ino syĩvũthĩĩsya kula sya mawoni ila iendee na ũtwaĩwa iyonany'a kana Raila Odinga nĩwe wĩna ũtonyi wa kũtongoesya nthĩ ĩno. Tumewashinda na manifesto, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na campaign. Ati wamebaki na mambo mawili. Wamebaki na fake opinion poll. Kazi yao ni kwenda kuchora opinion poll. Wao sijui nani ako mbele, sijui nani ako mbele. Wacha kutusumbua na opinion poll. Wananchi wa Kenya wako tayari kuamua tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa wewe ukitaka kuboycott, kura itapigwa tarehe 9 mwezi wa 8, upende usipende. Hii vitisho kitendawili ameanza. Amesema sijui, oh, kama hakuna manual register, ati hakutakuwa na uchaguzi. Nilisikia tena juzi wamesema ati hawana imani na IEBC. Mimi nataka niwaambie Wakenya, musikuwe na wasiwasi. Nyinyi mniwachie huyu kitendawili, nitadeal na yeye. Ruto nĩwaweta kana viasala mbingĩ iendee kũete wasyo kumana na akũni ma viasala kwa kĩnandũ kĩ mwanya kya ũkova mbesa sya ũmatetheesya kũkĩlya viasala syoo. Aimatha akũni ma viasala kũveta silingi mbilioni 50 sya kũkĩlya viasala isu oosa ũtongoi. Tunaweka pesa ingine milioni 200 kila mwaka, kila constituency ya kuinua biashara ya hawa watu wa chini, na hiyo pesa tutalete mpaka ifike kwa ward. O ĩngĩ, mũnini ũũ wa mũsumbĩ nĩwasya kana akaĩkĩĩthya nthĩ ĩno ya Kenya yĩna iwanda sya kwĩana nĩ kenda kũnenga amũika mawĩa maeke kwĩkonia na mĩtuo mĩthũku. Ile viatu yote milioni 22 tunaagiza kila mwaka, tutawacha kuagiza viatu kutoka nje. Tutatafuta ngozi ya ng'ombe zetu na mbuzi yetu na kondoo zetu na hawa vijana, na tutatengeneza industry ya viatu hapa Kenya na leather products. Ngalĩko ya ũiiti nĩwamatha ekali ma Bungoma na Kakamega kũolanga ndĩvi sya kaati sya ũiiti kuma silingi 500 nginya silingi 300. Aiweta kana ndĩvi ii nimwe siendee kũvinyĩĩa ene nthĩ, na mũno ma ũkwati mũnini, mailasimĩka kũta malĩ yoo no kana kũĩvĩa kaati isu. Tutakuwa na bima ya afya ambayo itamruhusu kila Mkenya uweze kwenda hospitali, utibiwe, upatiwe dawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Wale mnalipa shilingi 500 saa hizi kwa NHIF, tumesema tutapunguza ije shilingi 300. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Agnes wa Mũlewa. Asyai ala methĩawa na syana ite na ũtonyi wa kwĩw'a kauntinĩ ya Mombasa nĩmenda silikalĩ ya kaunti na ĩla nene kwaka na kwongela sukulu sya sekondalĩ na ila sya kĩũvundi kauntinĩ ĩsu nĩ kana syana syoo ivikĩĩe kũtetheka na kũkwata maũvundĩsyo me mwanya. Maineena na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, nĩmalalamĩkĩa kũkosekana kwa sukulu sya sekondalĩ na ila sya maũvundĩsyo ma kĩũvundi kauntinĩ ĩsu, maiweta kana nĩmalasimĩkaa kũthi kaunti sya Kilifi na Kwale kũmanthĩa syana syoo masukulu, vala mekũweta nĩmalikaa ngalama nene na aingĩ moo mayĩ na ũkwati wa kwĩana. Angelina Muse nũkũtũelesya. Kũkosekana kwa sukulu sya sekondalĩ o vamwe na sya maũvundĩsyo ma kĩũvundi vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩ vata ũla asyai ala methĩawa na syana site na ũtonyi wa kwĩw'a makũweta kana nĩwaĩlĩte kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. Kama hapa Mombasa County, hakuna shule ya deaf. Shule iko Kilifi County na Kwale County, na upande wa bara, upande wa Kisumu. Tunaomba kama itawezekana, serikali ambayo inaingia, gavana wetu mtarajiwa, tuwekewe shule hapa. Tuna kiwanja hapa Ziwani. Ĩngĩ, asyai aa nĩmakũweta kana ve na vata wa silikalĩ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a aa makeethĩawa na mĩtiani yoo kĩvathũkany'o na ya amanyĩw'a ala angĩ me na ũtonyi, vatanĩ wa kũĩkĩĩthya kana nĩmeeka mĩtiani kwĩanana na ũtonyi woo. Ni kwamba hawa watoto special wanafanya exactly mtihani same na hawa watoto wa kawaida. Sasa huwa kuperform kwao inakuwa very poorly. Manake yeye hawezi kusoma, wanaongea lugha ya mkato, na hivi sasa wakifika kwa mtihani wanaambiwa waandike composition, huwa hawawezi. O na ũu wĩ vo, nĩmenda vethĩwe na imanyĩsyo syĩ mwanya sya kũvundĩsya asyai nzĩa sya kũneena na meko nĩ kana methĩwe na ũtonyi wa kũelewana na syana syoo. Ĩngĩ, nĩmenda nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o vethĩwe na akalimali ma lũka ya meko nĩ kana syana syoo ivikĩe kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũelewa kĩla kĩendee. Changamoto kubwa ambayo tunaipitia, watoto wetu wanasoma ndio, lakini wakalimani ni kidogo. Tunaomba tuongezewe interpreters wanapokwenda mahospitalini, wakaweze kujieleza na wakaweze kuelewa, na hata pia wanapoenda vyuoni pia kuwe kuna wakalimani wa kutosha, wanaposoma wakapate kuelewa, na masomo yao pia wakaweze kupita, wapate kazi ambazo zitawasaidia katika maisha yao. O na ũu wĩ vo, asyai aa nĩmaelesya mawũmũ ala mamekũmbĩlaa kũea syana syĩ mamutha me mwanya. Mimi niko na watoto walemavu, watoto wanne. Nashukuru Mungu kwa hiyo yote aliyonipa, na kichangamoto ambayo napitia na hao watoto ni vile kusoma kwao imekuwa ni shida, na napoenda kwa, nasikia msaada iko ya serikali, hiyo msaada inapokuja haitufikii hizo msaada. Mume wangu ameweza kwenda, hata wakamweka kwa system, hakuna kitu tumesaidika. Tumekuja kusaidika hii mara ya mwisho na 4000. 4000 inaweza kusaidia nini? Ukiangalia chakula, ukiangalia mavazi, ukiangalia kunywa, inaweza kusaidia nini? Hakuna mahali inaweza kusaidia. 4000, hata ukiangalia maisha saa hii, na hiyo ndio bursary tunapewa. Kweli mnasema hustler. Hustler, mnasaidia wakina nani? Maneena kavindanĩ kala matwaĩsye kyathĩ kya kũvingũa kĩkundi kya asyai ala methĩawa na syana site na ũtonyi wa kwĩw'a vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana Linet Zawadi na John Mbagi nĩmo masindie mathaũ ala matwaĩwe kũya Nakuru ma Safaricom Golf Tournament, mathaũ ala nĩ ma mũkondo wa mũonza wa Safaricom. Well, my full names are John Mbagi Kirubi from Nakuru Golf Club, 18 years of age and handicap 6.7. Well, it feels nice to be overall champion, but it doesn't feel as good because I didn't play to my best, my potential. I was a hacker out there, but I guess I was the best hacker out of all of them. Okay, I started some time back. Then I quit. But then I came back during COVID. And there was no really motivation. It's just all I could do. Then I saw that I could improve my game, and I wanted to be the best out there. Golf does not care about age. Golf is for everyone. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Yu nĩ ũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kim's Herbal. Ĩtina twĩkwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti na mwendo wa saa 3:30 ngĩsyokethya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda atwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith.